Yeah. Abazali. Yeah. Abazali, ababelieve bawumculo nemali bafuna sivukile singena u629 dream and is shine online and folly fiko culo nenyani bazo believe bawumculo sispani we no longer do this shit for fun. Yeah. They'll see when it's done that I fool no ibona at least to my mom. I had a conversation with my mom, she told me go hard. Mtolo wami uliyeza uyaphilisa kwabantu. Back in the days bekunzima kodwa ndazika usicinga indoda ivuka neqinga kaloku tata bamcisha. Damn, this life is like a miracle. Omeza bayandreka bathi lo mculo uyanqeqisa. But na apha nze ngosebenza indoda ityibila ukwebunzi so nami ndazamela. So please musana ukunivalela ndiphethe iciko lomculo phambili lizosivulela. Tata ufuna ndibethe back balile risk kaloku andikho kuyo yonke lo Abazali ababelieve bawumculo nemali bafuna sivukile singena u629 dream and is shine online and folly fiko culo nenyani bazo believe bawumculo sispani we no longer do this shit for fun. Yeah. They'll see when it's done that akafuna noyibona at least to my mom. Kodwa ngoni indoda endala ngeke uthethe nami bengathi uthetha nendwana umculo ndiyawuthanda situlo ndasinaya so iciko lomculo kulomculo la uhlala sando kwenza i5 block last week ndabazama twantshengisa iganja umculo bayawujaja I just sold 15 verses out ndazingcwaba I just went 100k views on YouTube wanhafa shows anhafa studio kuyagcwala i-videos ndiyazicwaba yeah. Every store ndiyadwadla cashback every 3 minutes uparakato yagcwala yeah ungabaceleli